Governu sei hadi'a sistema pagamentu pensaun sosiál ba ferik ho katuas no ema ho defisiénsia sira. Iha reuniaun plenária tersa ne'e, deputada husi bankada opozisaun PLP, Maria Angelina Sarmento, kestiona pagamentu pensaun sosiál ba ferik katuas no ema ho defisiénsia sira. Tuir deputada Maria Angelina, sidadaun barak mak lamenta ho sistema pagamentu ne'e, tanba ferik katuas no ema ho defisiénsia sira ne'ebé kondisaun fízika la permite atu hakat to'o iha banku hodi simu pensaun sosiál. Tanba ne'e deputada husi bankada PLP ne'e husu governu atu hadi'a sistema pagamentu ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hateten, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál sei hadi'a sistema pagamentu atu nune'e banku bele halo pagamentu pensaun sosiál ba ferik katuas no ema ho defisiénsia sira iha uma. Ba pagamentu ba ita-nia idozu sira ne'ebé labele desloka ba fatin pagamentu, INSS hamutuk ho MSSI servisu hela hodi hadi'a servisu pagamentu ba ita-nia idozus, ba ita-nia membrus komunidade terseira idade. Agora, pagamentu sei hala'o ba idozu sira ne'ebé labele desloka ba fatin pagamentu. Banku rasik sei ba idozu sira ne'ebé labele desloka, sei ba sira-nia uma rasik para bele halo pagamentu. No mós ita-nia maluk sira ho defisiénsia. Tuir dadus husi INSS, ferik katuas no ema ho defisiénsia ne'ebé benefisia ba pensaun sosiál iha Timor-Leste besik 200.000. Simão Ximenes, Agostinho Faluchai, GMN.